Mi fydd 'na lawenydd mawr yn Cross-In Llanon heddiw yma. Mae Gwyn Evans wedi ennill y ysgrif yma a'r fedal yma yng nghystadleuaeth ffermio Glaswelltdir Cymru gyfan. Sut mae hwnna'n swnio, Gwyn? Mae'n swnio'n swish yn diwedd. Ari? Dim fel bod lot o porfa draw fyna ar y munud, mae wedi llosgi off yn go... Siwr o fod, yn y tywydd yma. Ond beth yn union ydy'r gystadleuaeth? Ie, mae'n moyn gwybod sut ni'n emphasiso ar y measurement y porfa ni'n neud a sut ni'n utiliso'r porfa sydd â ni ar y ffarm i gyd. Ni'n recordo pob peth sydd ar y ffarm o ran soil samplo, tyfiant, quality porfa, pob peth. A sut ydych chi'n penderfynu ar y system ydych chi'n ei defnyddio? Ni'n datblygu'r system fel mae'r tywydd yn dod mewn i ni, ynddo fe? A obviously costau pob peth, ynddo fe? So ni'n edrych ar cost a trio gweithio mas be ffordd chepa i ni gallu tyfu'r porfa i'r dda. Faint o bobl chi sydd yn glwm a hyn wedyn? Faint o... Fi a'r gwraig sydd yn... Ti'n meddwl, mae mam a dad gytre, mae nhw sy'n godro heno nawr i gweud y gwir. Ie, chwarae teg, ond... A ni da un y doi o'r boes yn helpu ni mas tipyn ar y pan. Ran felly? O, ie, ond wedyn gweud ni, mae un ar y cwrw ar disadwm yn hyn. Mae rhaid gwneud hynny. Mae rhaid gwneud hynny weithiau. Fydd y ddathlu heno efo Gwyn siwr. Ie, bydd dathlu heno siwr. Ydy'r sioe ma'n rhan o dy flwyddyn di'n arferol? Odi, ma fe. Ni'n ddod lan i'r sioe bob blwyddyn nawr, a carafan. Ni'n neud wythnos o fe, ond i fi mynd nôl ymlaen yn godro. So fe'n rhif môl i mynd nôl ymlaen, ond mae'r plant yn joio mas draw, i fi'n joio. A fi wedi bod nôl lan mawr, fi'n mynd... Ond i'n mynd i ofyn, oedd y ti? On. Wel, nôl i'r Young People's Village days, oedd yn lot o braint i dod lan. Fan un nes ti gwrdd y Gwraig, siwr o fod? O, na. Myfyrwyr Aberystwyth yw hi. O, reit, oce. Ni wedi dwgyn hi mas o'r gwersi. Nôl i'r ffarm, a mae'n helpu ar y ffarm nawr. Ie. Achos mae o'n... Mae fferm fel yna, mae o'n gywaith mewn ffordd. Mae pawb yn gorfod tynnu bwysau yn di. Odi. Mae gyd yn un tîm, i gweud y gwir. Mae'r un peth. Ni'n rhoi ar y whiteboard ble mae'r da mynd. Mae'r rhaid pawb deall pob peth sy'n mynd mlaen ar y ffarm ar un amser. Gyle rhywbeth digwydd i fi fori a bod fi ddim yn gallu gweithio, ynddo fe? So mae'r rhaid pawb deall y system. Sut ffarm sydd gennych chi acw? Mae'n ffarm galed. Mae yn gallu bod yn glib. Mae ddim yn awr, ynddo fe? Ond mae yn challenge. A mae'r hewlydd yn mynd trwyddo fe'n bob man. Ond ni'n neud y gorau o beth sydd â ni yn wedig yn Ceredigion yna. Dych chi di arall gyfeirio mewn unrhyw ffordd? Odi, mae carafan site yn ni gros yr hewl. O taci wedi dechrau ar y carafan site blynydde fawr nôl. Mae hwnnw wedi bod yn dipyn o godsent, i gweud i gwir. Eitha joio'r carafan site. Ar ymwelwyr? O'r pobol arno fe, maen nhw'n special i rhaid gweud. Arferchog. Wel, cyfle i ddathlu rwan. Dal yn dyn yn hon, Gwyn. Llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr i chi. Diolch.